Good morning. Hwnkhe chwng tinini chini pedal yatra start khaiphika. Tini almost 45 kilometer chwng lama himnai up to Bairin Hat. Hwnkhe chini loge loge rwna phaiwi phai manjak phaikha chini Dimapurni darani bumung. Ani bumung Kumar. Da Kumar Debbarma. Debbarma. Boni pore Molindro Debbarma. Molindro Debbarma, bobo Dimapurni, borok ekdom kanangjagwi phailio. Sudon Debbarma. Sopon Debbarma. Sudon, Sudon. Sudon Debbarma, yang dara. Soilen Debbarma. Da Soilen Debbarma, bo khe naidi traditional dress chumjak bo ekdom. Hwnkhe? Tashi Debbarma. Ei, hwnkhe boni pore? Rakesh Debbarma. Ha? Rakesh Debbarma. Rakesh Debbarma, tei khoroksa khe malkhung thornai. Tupi kaisa phaikhe bono iko. Thoi mali omo. Do, de omo thopchino hwnkhe apatoto. Omo tei khoroksa thupi rok. Thupi, thupi. Nagaland ni topi thubi nai gana. Nagaland ni hat rwphaimani. Hwnkhe tabuk twrwk twrwk o je lama o tabuk chwngno bwskango tamswk kamo. Guwahati o bwskangni Nongpo. Nongpo gana gini ni lama o chwngno norok trek khaikha hwnkhe malai mano. Ar jara chini colleagues rok chwngno logori himnai rok norok pal twrwk twrwk norok bo phai mano. Hambai. Hwnkhe omo tupi kwtal, hat kwtal, Nagaland specially. Hwnkhe Nagaland. So, thank you very much. Hwnkhe chwng bwskang bwswk jora agok thanglaiman, nailaigwna, nailaipika. Hambai.